Pemirsa, apakah Anda penyuka jamu? Nah, kini Anda dapat menikmati jamu serasa minum kopi di kafe. Sebuah kafe di kawasan Kota Tua Jakarta menyajikan aneka jenis jamu dengan cara penyajian seperti mengolah kopi. Unik bukan? Berikut liputannya. Jamu. Ya, minuman tradisional ini kerap dicari ketika merasa tidak enak badan. Karena terbukti kaya manfaat dan bisa dikonsumsi sehari-hari. Kali ini pun saya akan mencoba minum jamu. Bukan di warung atau jamu gendongan, melainkan di sebuah kafe di bilangan Kota Tua Jakarta. Tidak hanya tempatnya yang menyadur model kafe, tetapi cara penyajian layaknya membuat kopi. Mulai dari manual brew hingga cold brew, tanpa menghilangkan cita rasa khas jamu. Nah, sekarang saya akan mencoba membuat jamu temulawak. Takarannya harus sesuai, jahe, kunyit, dan temulawak karena berpengaruh kerasa. Pas banget ya Mas, ini lagi hangat-hangatnya. Ini dia pemirsa, buatan saya jamu temulawak campur jahe, campur kunyit di gelas ukuran 60 ml. Tadi saya bikinnya 300 ml. Enak banget ya Mas, saya coba seduh dulu ya. Gimana rasanya Kak? Masih hangat, aroma jahe, kunyit, temulawaknya ini berpadukan jadi satu, enak banget. Nanti kita coba menu lainnya ya. Ingin mencoba minum jamu tanpa terkesan kuno, kafe ini layak menjadi rujukan. Soalnya udah jarang banget sih Kak, minuman jamu di konsep kayak coffee shop begini, dan kita lebih nyaman, lebih suka minum jamu. Agung-agungkan oleh orang tua kita bahwa ya jamu itu sehat gitu kan. Nah, kita supaya anak-anak zaman sekarang, milenial, gemar minum jamu, kita olah jamu menjadi suatu minuman kesehatan yang modern. Dengan harga Rp40.000 per gelas, sudah dapat merasakan sensasi jamu ala kafe. Mulai dari rasa original, hingga beras kencur ice cream, atau kunyit dicampur sparkling water. Wah, menyehatkan dan menyegarkan ya, terlebih bila dinikmati malam hari. Dari Jakarta, Menia Mutiara, Agus Dwi Prasetyo, iNews melaporkan. Kita selalu bersama, berbagi cerita, meski ada suka dan duka. Tayangan pasti seru, hiburan bermutu, juga informasi terbaru. Terima kasih, kau telah menemani JTV selalu di hati, JTV setia menemani.